Azul fell-awen. Axxam iqewqawen. A ça va? Ur ken-yuɣ wara? Eh oui. Eh oui. Akka. Akka i d ddunit. Akka i d-nnan, akka ara nini. Ad iṛḥem Ṛebbi Si Muḥend, Si Muḥend Cerfa n Behlul deg Iɛeẓẓugen. Akka i d-nnan, akka ara nini. Eh oui. Awa, ur ttruḥuɣ ara, aql-i dagi, aql-i dagi. Aql-i dagi, kkes aɣbel. Aya baba weḥd-i. Hay tura ad nerwel arkul, neɣ amek? Wacu ad d-iqqimen ad iɛass ciṭuḥ? Ad iɛass tiɣmert. Ad iɛass timɣarin. Ad iɛass imɣaren. Ad iɛass tala n taddart. Ad iɛass. Acu ara iɛass? Kan. Ɛawed kan. Ih, ad iɛass taddart. Nɣiɣ-ken taɛessast, ah. Kullec ad tessem. Ɛasset-iyi nekkini. Aql-aken ara tettɛassam. Tettɛassam taddart n Ḥmed Aberkan. Ɛasset-iyi, ɛasset-iyi. A nekkini ccḍeɣ aṭas aya. Wa ccḍeɣ, ɣliɣ-d. Kkreɣ-d, ccḍeɣ, ɣliɣ, kkreɣ-d. Ccḍeɣ, ɣliɣ, kkreɣ-d. Kkreɣ-d, ɣliɣ, ccḍeɣ. Tɛasseḍ nekkini? Acu-t winna Ḥmed Aberkan? Wagi. Berraq! Ṭṭer. Acu-t akka winna? A ddunit! Akka i tga ddunit, ih! Ulac akka kan? Awa, xaṭi, ulac. Ila akka, ila akka. Ila akka, ila akka, ila akka, ila akka, ila akka, ila akka. Alamma d asma truḥeḍ akka. Nettegririb di lkifan, widen ur nettmaggar luḍa. Mais asmi ara d-nemmager luḍa, ɛla xir a Ḥmed Aberkan. A Nnbi Rasulullah. Ad as-nwet yiwen n ccrab, ad nkemmel. Asmeḥt-iyi des fois, keččmeɣ akka di ciṭuḥ di, drewceɣ, bien sûr drewceɣ. Ccah yehwa-yi. I umbeɛd, ay tekkseḍ ula d tidderwect. Alors là, tekkseḍ-iyi aṭeyyeḥ, tekkseḍ-iyi ɛeryan, ur k-ttekkseɣ ara ɛeryan. Mi tidderwect ur tettekkseḍ ara. Awa, nu, la, attention. Ha, anda tettderwiceḍ? Amek ula d tidderwect? Ad k-qqareɣ ur sderwic ara. Axaṭer lemwaǧ anda ad d-tegriḍ? Anda? Ad txellṣeḍ tameqqraḥant. Ma tderwceḍ, ad txellṣeḍ aṭas. Ma tesɛiḍ les problèmes, wa ad txellṣeḍ aṭas. Yerna tikkelt-agi mačči ar ccix lǧameɛ. Ad txellṣeḍ ar yiwet teqcict tamecṭuḥt. Ad s-iniɣ, mwah, ad kem-iḥrez Ṛebbi. Taqcict-agi, d tagi, atta. Slet-as-id ay atmaten. Aha kan, aha kan. Lmacakil, uxxam d lmacakil, anda truḥeḍ ad tafeḍ lmacakil. Ma d ass-agi ufiɣ-awen-d tifrat n Leqbayel kan, spécial Leqbayel kan. Atan fetḥeɣ lbiru i yebɣan ad d-yas. Spécial les problèmes-nwen akken teẓram. Dagi amek i nxeddem, ad d-teḥku lmuckil-ik s 250 000 kan. Ad d-teḥkuḍ. Ad d-teḥkuḍ lmuckil-ik kan, 250 000. Xir n ccix lǧameɛ, leḥruz, akillex, wissen asferfed, wissen akk, ẓram amek, ah. Wa tagi d taqcict meqqar d confiance. Ad d-teḥkuḍ lmuckil-ik, 250 000. Ah, xir ad fkeɣ 250 000. Ih, ruḥ kan a weltma. Teɛreḍ 250 000. Ad teḥkuḍ lmuckil-ik, ad tesɛuḍ, wa tettru akid-k s 500 000. Wa teḥkuḍ lmuckil-ik. Arǧu, mazal xaṭi. Ɛawed-as-id a weltma, ɛawed-as-id. Lmuckil-ik s 250 000 kan. Ad teḥkuḍ lmuckil-ik wa tesɛuḍ. Ma tqaḥ uqerru 350 000. Ad teḥkuḍ lmuckil-ik, ad tesɛuḍ, wa tettru akid-k s 500 000. Wa teḥkuḍ lmuckil-ik, ad s-d-afeɣ tifrat. Ma sɛudeɣ-ken s umelyun. Ma d win lmuckil tlisa, si 2 imelyan d asawen. Amek i k-yennan arrac axeddim n tmurt-agi? Xemmen kan taxṣurt. Yella uxeddim. Yella uxeddim. Nɣam-as lmacakil. Yella uxeddim a sidi. Yella uxeddim, yella ickil. Ma tesɛiḍ lmacakil, yella win ak-t-ifrun. Ma tesɛiḍ lmacakil, tebɣiḍ abɛaḍ yettru yid-k, yella win ak-t-ifrun. Ma tesɛiḍ lmacakil tlisa, yella win ak-t-ifrun diɣen. Kul ass d lmacakil. Atan ihi, les jeunes-agi, a wen-frun taqcict tamecṭuḥt, fiḥel ma truḥem akk ar ccix lǧameɛ, ni leḥruz, ni lḥeǧbab, ni Ɛmer Buzwar. Ad nruḥ, ad nruḥ ad d-nernu kra lmuckilat nniḍen, puisque aql-aɣ di lmacakil. Aql-aɣ di lmacakil. Grève de la faim comme dernier recours face à l'injustice du colonialisme algérien. I Wehran, une dizaine de détenus politiques et d'opinion kabyles en détention arbitraire à la prison coloniale algérienne d'Oran ont entamé une grève de faim depuis 14 jours, soit depuis le 15 janvier 2023, et ce dans l'espoir que le procès soit programmé afin qu'ils puissent se défendre bien qu'ils aient des dossiers vides. Ulac d acu sɛan. Sɛeddi-t i ccṛeɛ. Ad kan ad ṣelliɣ i wagi. A winnat, aql-i en live, a ddin n Ṛebbi. Na ddin n Ṛebbi n baba-k. Aṣṣal ṛṛas. A mmi-s n leḥram, bloqué, allez. Aḥin a ddin n Ṛebbi-inek, a sidi. Parmi les citoyens kabyles en grève de la faim, amek ur treggmeḍ ara? Amek, amek, amek ma tafeḍ lmal am wigi, ad s-tkupiḍ une fois, deux fois, ahat di les toilettes i telliḍ, ahat luk d twacult-ik i telliḍ, luk d tmeṭṭut-ik, luk d warraw-ik, netta ad yettansisti. Amek ur treggmeḍ ara? Amek teqqar Mḥemmed Aberkan ireggem? Aql-aken-id d kunwi. Mi ara wen-tt-ixdem wabɛaḍ, akka s-ka treggmem lxaṭer. A bla Ṛebbi ad tesseɣlim ɣef wades. Welleh ar zemreɣ ad t-wteɣ, ad t-wteɣ s tqabact, lɛebd am wagi. Je te coupe une fois, deux fois, c'est bon. C'est-à-dire, aql-i nehṛeɣ, aql-i d axeddam, aql-i deg tmeṭṭut-iw, aql-i deg warraw-iw, Aql-i deg ubrid, aql-i d imeddukal-iw, aql-i di toilette, aql-i di tkuzint setteɣ. Ruḥ ddin Ṛebbi-nwen, mačči i lefhama. Leqbayel kunwi, ya. Inɛel ddin Ṛebbi n teqbaylit-nwen. Après teqqarem acuɣer tregmeḍ. Bien sûr tregmeḍ. Amek ur regmeḍ ara lɛibad am wigi? Alors, cette grève est déjà communiquée à l'ONU, aux organisateurs des droits de l'homme, ad iḥrez Ṛebbi Ferḥat Mhenni, i yessawḍen akk lexbar n warrac-agi i yellan di Wehran, en grève de faim. Arraw-nwen anda i d-ggran, ay Iqbayliyen? Zzɛef-iyi ddin Ṛebbi-agi, ẓriɣ, bien sûr, bien sûr, ma tesɛuḍ, ma k-Ṛebbi yiwen am wagi. يسمى بالاحتفال بيناير. لا يجوز أخي الكريم الاحتفال بيناير، لأن الاحتفال بيناير هذا يعني في الأصل، يعني في الأصل هو احتفال بإله الخصوبة. كلمة يناير هذا واحد الاسم ديال إله قديم. Laṣel, laṣel. Tura kunwi a Leqbayel, ma laṣel-nwen ibuququɛ am wagi? قبل الإسلام كيسميوه إله الخصوبة، يعني الإله قبل الإسلام. Ṣafi kunwi laṣel-nwen, laṣel-nwen d lislam. Iḥerq ddin Ṛebbi-nwen. As lislam-nwen, iḥerq ddin Ṛebbi n Uqbayli musulman, anda ma yella, iḥerq ddin Ṛebbi-nwen, ma tsellem i wannect-agi yerna tsupportim, tessusmem, kunwi d rrexxas, ur teswim ara, ur tesɛim ara lejdud, ur tesɛim ara laṣel. Ara wen-yeqqar rrexxis-agi, comme quoi yennayer-agi yella uqbel l'islam, donc ça n'existe pas. Ça veut dire que keččini, tu existes après l'islam. I texistiḍ ay Aqbayli. Inɛel ddin Ṛebbi, l'islam-nwen iḥerq ddin Ṛebbi n win yettamnen s wannect-agi. Ula d rregmat-agi nsen, mačči inu. تيجي في هذا الوقيته اللي هو Azul fell-am. Azul fell-awen. Aseggas ameggaz. Aseggas. Tmesxir-agi akk, nekkini, je suis pas vraiment. Acu akken i bɣiɣ ad wen-d-rnuɣ, akken iḥeqq Ṛebbi, ad t-isseɛreq wagi. Isseɛreq-atent ccix-agi, lǧameɛ, fi yennayer. Bon. De la conférence de l'historien et écrivain kabyle Younes Adli. Contacté par téléphone par la chaîne Berbère Télévision, l'historien et écrivain kabyle Younes Adli est revenu sur son arrestation et l'interdiction de sa conférence dans la localité de Sidi Aïch dans le département de Bougie en Kabylie, et donne son avis sur la situation politique qui prévaut en Kabylie et la pression exercée sur elle par le pouvoir totalitaire algérien. La Fraternité kabyle soutient tous les militants emprisonnés pour la cause kabyle. Je vous laisse écouter l'intervention de Younes Adli. Imi d-ruḥen imsulta, truḥ-d la présidente, tenna-d, ay d-qqar, tzemrem ad txedmem alamma ur yettili ara Yunes Ɛedli. C'est clair. La commission de sécurité n dagi tenna-d ma ur tebɣim ara ad wen-neɣleq la bibliothèque communale, meḥsub rreḥba-agi n udlis, ilaq ara d-yili Yunes Ɛedli. La bibliothèque communale, hein? La commission de sécurité, d acu-t akk ubaxix-agi? Et voilà, c'est une commission qui est ça. Bon, y compris donc la gendarmerie et la police. Alors, comment nous de sécurité, qu'est-ce que j'ai à voir? D acu, tuga lbumba tignawi, neɣ d acu, c'est terrible. Donc, nruḥ-d ad nessers kra n yedlisen-nneɣ, ad nehder d lɣaci, ad d-iruḥen, wa ad yehder, wa d aqeṣṣer, wa d yaɣ, wa d aya, kan akken. Mais atbaɛ-agi ara yettabaɛen tura le salon du livre. D mi ara ɛemlen tistenyad d lkaɣeḍ belli ur ilaq ara ad tiliḍ. Deg Sidi Ɛic, yiwen ur aɣ-d-yefka lkaɣeḍ belli ilaq ara ad nexdem neɣ ilaq ara ad yili Yunes Ɛedli. Akka, acu-tt tmurt-agi, nekkini bɣiɣ albaɛḍ ad tt-id-yesfehmen d acu-tt. D acu kan, aql-aɣ deg leḥris d ameqqran, ilaq ad t-id-nini. Win lɣaci n leḥbus, wid ur wwin ara ad tettwalim d acu ara sen-xedmen. Nekkni tagmat cwiya kan tuḍen, ilaq ad tt-id-yini bnadem. Wagi ara kkaten akken i sen-yehwa. Kkaten akken i sen-yehwa, ḥseb f lqanun. Donc, ma yi-d-tewteḍ s lqanun, tufiḍ-iyi xedmeɣ lḥaǧa ur iqbil ara lqanun, ad bniɣ fell-as. Kra n win ara awin ɣef nnif, d lɛib fell-asen ad ten-awin. Kra n win ara awin ɣef teqbaylit, d lɛib fell-asen ad ten-awin. Ma yella d widak i d-ixelḍen. Ur d-xeddmeɣ ara s xedmeɣ les problèmes i urgaz-agi, xaṭer il vaut mieux ad ḥebseɣ la vidéo, bac akken ur ttfaqen ara déjà anwa wagi. Ay atmaten, ay Iqbayliyen, ad wen-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. Aɣyul yesɛa langage. Ad s-tiniḍ err, cca. Ad tpikiḍ s winat, s uɛekkaz akkagi. Iẓra melmi ara yazzel. Iẓra melmi ara yeḥbes. Iẓra melmi ara yeknu. Iẓra melmi ad d-yekker. Iẓra kullec. Aqjun kif kif. Viens ici. Couche, coucher. Hadi coucher. A ddin Muḥemmed. Même acamu n Waɛraben yesɛa, ifhem. Anwa ixuṣṣen? Aɣyul tenniḍ-t-id, acamu tenniḍ-t-id. Ixuṣṣ yiwen. Anwa ixuṣṣen? Anwa ixuṣṣen? Anwa ixuṣṣen? Aqbayli! Ma nniḍ-as kuci, akin acuɣer ay d-tenniḍ kuci. Ma nniḍ-as attaque, akin acuɣer ay d-tenniḍ attaque. Ma nniḍ-as apporte ça, akin acuɣer ay d-tenniḍ apporte ça. Ma s-tenniḍ viens ici, akin acuɣer ay d-tenniḍ viens ici. Ma s-tenniḍ-as bonjour, akin acuɣer ay d-tenniḍ bonjour. Ay aqbayli, yesɛewq-iyi, ɛewqeɣ amek ara s-xedmeɣ. Anda ara k-rreɣ? Aqjun ad s-iniɣ viens ici ad d-iruḥ. Aqjun ad s-iniɣ apporte ad d-ini, hawa, hawa ad d-iruḥ. Mi aqbayli, ɛewqeɣ amek ara s-xedmeɣ. Ayen i s-nniɣ, ur k-id-ifehhem ara. Ur yi-d-ifehhem ara. Ilaq ad s-tiniḍ s taɛrabt. Ah, ya ddin n Ṛebbi, wa ferḥet, wa ferḥet, ad truḥ-aɣ tagi. Acḥal agi terẓeḍ aqerruy-ik thedder s taɛrabt, a ferḥet. Isem-is akkenni? S taɛrabt. S taɛrabt i theddreḍ. Ih, nekk ǧeɛleɣ s taɛrabt i ihedder imi ugin ad d-ruḥen Iqbayliyen ar ɣur-s. Asemḥi, a ferḥet! Acḥal agi thedder s teqbaylit, afa imi ugin ad k-d-smeḥsen. Amek i ilaq ad nehder ihi? Ilaq a ferḥet ad thedder s taɛrabt bac ad k-smeḥsen. Ad k-ǧeɛleɣ yumayen am ugin ad k-smeḥsen, ǧeɛleɣ s taɛrabt i sen-theddreḍ. Neɣ saɛet ils sont racistes, uqmen zeɛma, a sidi, puisque Ferḥat ihedder-aɣ-id s taɛrabt bla Rebbi ma nedda yid-s, a sidi, wa Ferḥat! A wigi d Iqbayliyen, hder-asen s taɛrabt, am dadda-k Tebboune, am ɛemmi-k Tebboune, am Si Tebboune, ad ddun yid-k, am Bouteflika, am Boumediene, am Chadli Bendjedid. Twalaḍ acḥal yewwi Iqbayliyen? Ibaɛ tura nhedder a Ferḥat. Iqbayliyen, hder s taɛrabt. يا حبايبي يا غايبي، طرلان طرلان، وحشتوني يا غايبي، برلق برلق. Eh ben voilà, aqbayli ad yeddu yid-k. Ay aqbayli. S teqbaylit ay nehder, agad Rebbi. Acu? Tḥeqreḍ-iyi imi d aqbayli, tḥeqreḍ-iyi ay aqbayli. Ṣafi, ilaq ad uɣaleɣ d aɛrab bac ay tettagadeḍ. Ibaɛ ad uɣaleɣ d aɛrab. Steɛriḥ! Steɛɛed! Steɛriḥ! Steɛɛed! أمام، سير! نجي جيب علينا، طلع شرق البلاد ينادينا للاستقلال. حد اثنين! ينادينا للاستقلال، لاستقلال وطننا. أحبس دين! استعد! استعد! Amek akken i s-qqaren akkenni? Ttuɣ, ttuɣ. Ur ssineɣ ara taɛrabt ad d-iniɣ. Maɛlic. Ṣafi, iban tura. Aw kan ad teẓreḍ. Acu, acu, ini-d. Hḍer-d, aski-s qed acekkaṛ. Ad teẓreḍ, ad teẓreḍ yiwen uchanteur. D aɛrab. Ssnen-t akk les Kabyles. Wellah ar d ṣṣeḥ. Waḥeqq Rebbi ar ssnen akk les Kabyles. D aɛrab, d aɛrab, ih. Aceṭṭḥen akk, dreq, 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 ṭerbeq, ṭerbeq, ṭerbeq. Aw! Ala, ceṭṭḥen akk yis. Ssnen-t akk, ḥemmlen-t akk. Deg ufurgu. Deg imeẓẓuɣen, deg portable. Ssnen-t akk, ḥemmlen-t akk. D aɛrab, d aɛrab, ih. Acu yettɣenni? يا عمري، يا حبيبتي، داويني، روحي، ذهب محمد إلى المدرسة، أبي فوق شجرة، طلع البدر علي. Wid ḥemmlen-t, ḥemmlen-t, ih. Ih, yella yiwen uchanteur yeqqar-asen, yemma-s i yewwi-yi. Awa, win ɛeb, ḥbes din, ḥbes din. Wacu akk wi t-yessnen akk? Ba, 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 ba. I win i s-yeqqaren abaraj. Leɛnaya-k ur ttadder ara winna. Wacu akka winna lḥebs. C'est bon. Amek yeɣna ɣef ubaraj n waman, yerna ttawin, ala, mačči ɣef ubaraj n waman, ɣef ubaraj iǧadarmiyen. Cct! Cct! Ah oui. Ṣafi ɣef ubaraj iǧadarmiyen i yeɣna. Ay, ur tesliḍ i taɣect-nni. A Rebbi, leɛma sliɣ-as. Bla Rebbi ad ruḥeɣ. Bla Rebbi Muḥemmed, ar beddleɣ tamurt nniḍen. Aha, aya, aya, inɛeddi a Rebbi tmurt am tagi. Aya, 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 kemmini. Aya, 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 kemmini i tesseḥzreḍ. A kemmini akk i teṣṣeḥ akk. Allez, les draps, islipen, iqenduren, ikasrunen, yallah. A nruḥ ad naf iman-nneɣ anda. Aya, bye bye, ay atmaten. Lfahem ifhem, aɣyul ad iwhem.